Ini doka tinang ni sabi ni All Tripura Artists Association by Gedalei kaisa panda khlainani thangai tongo tabuk rehearsal ya just sound table tongo Kumpui Academy thunno khlawo sini Tripura ni sound 20 pairs hebalai sini borok ni bisingono thansani boya tabuk bo samung paile sugya ko khana panda kumpui thungno khlawo rangsa ni takuk tei buhuk song norok jotono phaidi nai phaidi panda sini kok borok almost chorani bisingono samung simiya oro belai kheno nangkukmani kok kaham rok sung khnai man lainai kabangma awareness ni kok khnai mannai samung ni logi khana gangke drug awareness no ti thungnok eba kheba drama bo funuk jangnai sung khana sarik ni saita ni simino oro panda khlaina thangai tongo Tripura Artists Association tai Triprasa PS Sound System Association by Mililai kaisa naitoto panda awareness program panda sung khlaina thangai tongo khana 8 tarik ke drug awareness no tui pandangnai tai 9 tarigo blood donation tai education tai 10 tarigo paithak sal asalo gangke odanda samung bebak no nailainai jorane bisingono painai horni 9 ta ni bisingono panda painai sarikni 4 ta ni simi chengai rangsa ni tak buhuk song norok ni hamjang mung suba mung nango norok phaibedi khana panda nanya bagai tabuk light dok setting khalai tago light dok theba baya ko tini horni bisingono kha khlaio theba baya na hnai LED rok bo theba jagya ko khana se phainai khana phungni bisingono complete khlai sarikni saita eba kheba dambri tamfruno sini panda chengjaknai o jagao o pandao o thungno khlawo stall log bo tongo oro sini borok rokni samung rok kanmung rok aborok bo tongano phalnog rok tongo tau borok phaya ko ba tini phaya ko ba light theba jaya ko borok khana phungo rogon phai theba bayana kebelai naithotok tongthotok tai thamchani boya sipsarna ni bagaino All Tripura Artists Association chaitoko thamchani boyar sipsarna ni bagai palpaksa thamcha khlai khabaksa khlai sangti prasarok Triprasani sound decorator light bebak sini borokni tai samnai rokbo sini borok tamnai rokbo sini borok omai khlai sang sini kok brok haparni samung ni logi wo sini social awareness sini sigla sigli rokni je srungmung belai nangkukmani tai lama derai tongnai tai jotono jaga khobjangnai sigla sigli rokni drug awareness samung culture awareness tai rungni awareness aborno tui belai kheno sini hasteni sikrung rok phai kok kaham sapainai message renai pandani kesar rogo bosang kisa ke message renai tai salburum no natok thungnok eba kheba drama bo tongnai raksani tahuro bukuro norok khana nai phainani tapok di jotono phaidi kisa jora khlai sanja saita ni simi 9 ta ni bisingono sini panda painai
belai-belai keno hambai ya pharo rangsangni hasteni takuk tei buhuk songo norok jora manghangke phaijadi sini panda naiphaidi sengbai kedal phaidi kwbangma norokni chubamung hamjakmung tai lama rok nango norokni suggestion norok songo rodi songobo second hini mano sini thinangni sati panna khlainani thangai tongo je manchak जों नायथावनायनायनि गोजांनि बिसिमतै लायनायनि सिटलाय दङ दाबुक लाइट रक मोनसे लाइ दङ दोरोक दोरोक लेरानो खो बेबाक लाइट दङ सेटिं बायखो स्टल थांबाय जायगाखौ बेबाक tini obo paite paite kisa lerano khaklayo khana naithatok ngon ni norok hake balbak second leke naithatok ngai thangano rangsakni taktel buhuk song जों दिनै अरो साउन्ड रक किसा चेक खालाय दङ मिउजिशियान रक बा साउन्ड लाइट चेक खालाय दङ बेबाक थेबा बायाखौ गोबां थेमानानै दङ Sini All Tripura Artists Association ni light drop pada ni bagi toko already now will come again. Just about musician of musician sound of my mistake right sini kumulung kubu academy ni thung noklawo tabu lai drop check khale tongo tabu lai drop panani tongo kabang mano tini ni bisingono payan ni paina senang na jeng mani khana sarik ni damri tamprun simino sini panda chak nai o panda sa juda panda ni bisingte
Saya bisa naik karena saya baik kelaiman naik karena.